Y Aruba Doet ta e accion voluntario mas grandi riba nos isla. Aña pasa esaki a inicia y a logra un total di 2300 voluntario. Como cu a haya asina un bon reaccion, esaki lo wordo organisa un biaha mas. Un biaha mas Aruba Doet ta organisando su evento pa voluntarionan y ta spera di por conta cu sosten di nos comunidad. E idea di Aruba Doet ta pa cera un triangulo entre organisacion social, di cuido, deportivo, cultural y scol cu tin necesidad pa ayudo di voluntarionan, ta un parti di e triangulo, y di dos parti di e triangulo ta e voluntarionan na Aruba, of eigenlijk e ciudadanonan di Aruba. Aruba Doet ta enfoca pa haya hende motiva pa yuda un organisacion social. Esey por ta hende cu ta voluntario caba, pero nos ta enfoca mas tanto ariba hendenan cu no tin experiencia di haci trabou voluntario y kier un experiencia nobo riba e area aki. Y di tres parti di e triangulo, nos ta enfoca ariba companianan, cual por duna sosten den forma di descuento ariba productonan of productonan gratis, pero tambe yuda cu teamnan di trahadornan pa realisa e trabounan. Aña pasa nos a haya varios compania cu a join Aruba Doet tambe y nos tambe mira cu ta un bon actividad pa team building tambe. Dus companianan a bira hopi entusiasta ariba e approach aki. Kiermen e triangulo, organisacion social, voluntario, companianan pa yuda nos organisacion local, anto e organisacionnan cu por join nos, por tin por ta tur sorto di organisacionnan cu un meta social, educativo, recreativo. Lo tin un anochi di informacion pronto pa asina splica mas riba Aruba Doet. Nos tin un anochi di informacion dialuna, 18 di november, na Fort Zoutman, pa duna mas informacion tocante e registracion. Nos tin un website nobo e aña aki, cu ta cu cuater idioma, dus nos ta usa Papiamento, Hulandes, Spaño y Ingles, so nos por informa tur e organisacion y voluntarionan di un bon manera. E minister nobo di Asunto Social, Labor y Hubentud tambe a expresa su palabra di sosten pa esaki. Y como minister di Asunto Social y tambe minister pa maneho di hubentud, nos kier haci un yamado na tur organisacion social cu ta resorta bou di ministerio, pero tambe organisacion social cu ta trahando di forma voluntario aki na Aruba, y tambe kier un yamado special specificamente na tur nos hobennan pa e aña aki, dia 21 y 22 di maart di aña 2014, participa y caba den e di dos edicion di Aruba Doet. Hobennan, mi kier pone enfasis riba esaki rato mas, boso por hasi mas pa boso isla den trabou voluntario, den trabou comunitario y den esaki e yamado den caso aki di minister di Asunto pa Hobennan, nos kier un yamado special riba nan. Mi por informa tambe di biaha sede Aruba cu e ministerio cu nos ta encarga cu ne, lo tin un team social specialmente prepara pa bay hasi e trabou aki, hasi un di e proyectonan aki tambe como parti di trabou voluntario cu nos kier sigui hasi den nos comunidad. Algun di e accionnan voluntario cu por wordo ehercita, entre otro, hasi cura limpi, verf muraya, un salida cu nos grandinan y hopi mas. Pues, si bo ta interesa, duna un man na nos comunidad. E origen di Aruba Doet ta sali di Aruba Fonds, di Oranje Fonds, asina bisa. Y aña pasa a wordo organisa pa prome biaha na Aruba, 2 aña pasa el a wordo organisa na Bonaire y awor tambe na Corsou. Por bisa asina cu e accion voluntario aki ta uno na nivel di reino.